Fura Amerikár mazé zedúggún manúic asé, yáttuáre bicí cúor asé dé dec yían óilde ki Caina. Cainar mazé asé dé yá, tuñí bála fúinno. 2024or estethástik motafek Cainar mazé 427 miliyon foijjonto cúor ókkol faler. Yían loiyóre añára buzí faillám dé Amerikár mazé zedúggún manúic asé, yáttuáre boóut gúnna bicí Cainar mazé cúor asé. Toi étolla bóliyóre ei Cainar mazé zettót cúor íin soribólla bóliyóre zaga nái, cúor íinoré hána habáibolla bóliyóre honó hána nái. Cúor íinoré fale de keéngorí íin hoilé Cainaye Amerikáttu cana but maga, mokka gular dana maga, iín hábai hábaiyóre cúor íinoré fale diyé. Toi étolla bóliyóre añára yián buzí faridde 40 kuthíttuáre bec zettót Cainar mazé cúor asé. Cúor iínoré adár dibolla bóliyóre Cainar mazé boro celéñc fec gorá forer. Cúor iínoré Cainar mazé 8% foijjonto mokka gular dana hába, 40% foijjonto cana but hába. Ei ziníc iín kintu Cainar mazé nái. Ei cana but, mokka gular dana iín Amerikáttu ana forer. Yián óilde Cainalla bóliyóre bodda ekkán muckilat. Mokka gular kéti de homsé hom Cainar mazé 80% gorí fare, 20% mokka gula Yukerenottu maga Cainaye. Ei mokka gula kéti, cana but kéti zodi honóggua maincé gorédde óile ítarattú bicí bodda gúnari ó. Zeén néki ek eká zaga zodi mokka gula kéti gorédde óile, ek eká zagar mazé bicí zodi mokka gula dóredde óile fade hodún 6000 kezi. Ei tulana loiyóre zodi cana but kéti gorédde óile cana but kétir mazé ek eká zagar mazé fore de hodún 1500 kezi. Tóile étolla bóliyóre dec duniyair mazé cana butor kéti, mokka gula kéti kissú kissú decór mazé goré de, becbák decót nogoré. Étolla bóliyóre Cainaye e mokka gula, cana but iín hontú ane, Amerikáttu ane. Cúororé hábaibolla bóliyóre. Ei torika yián loiyóre añára yián buzí faridde Cainar mazé Caina zati ziín asé ítara bicí cúoror gussó ókkol há. Étolla bóliyóre ítarar decór mazé becbák januar fale de ki cúor. Cana butor dana, mokka gular dana, iín zodi wá foredde óile, é dec íinor mazé behazor fori táikke de éilla hodin zaga laibó. Éilla behazor fori táikke de zaga asé de dec yían óilde Amerika. Amerikár mazé zettót iínor kéti bicí, toi Cainaye mokka gular dana de cana but ókkoloré magai fare. Añára zodi uggúa Amerikár manúic loiyóre Cainar manúic loiyóre zodi kompeyar gorídde óile, tulana gorídde óile, Cainar uggúa maincór tulana loiyóre Amerikár uggúa maincé 400 gúnna bec zaga faibó. Yían loiyóre onorá kolpona gorí só, Cainar mazé hoilla zaga hom, Amerikár mazé hodúggún zaga fori táikke. Tóile Cainaye ei musibot yíanottú nelibólla bóliyóre ekkán solúcon ó tuar. Ítara solúcon aijjó hól gorí nofaredde, zeén néki Cainaye eén ekkán plan goijjé dé ére lokfukor kéti goríbou. Ei lokfukor kéti iínottú ze hodún lokfuk nelibóu iín cúororé hábaibóu. Ze súlar mazé e esperiment ibá kamiyab ói zagói, tóile Cainattú ar mokka gula, cana but iín Amerikattú ana noforibóu. Cainar ze ekkán musibot asé yían fura ói zaibói. Toi ze súlar mazé Cainaye cana but hoilé hoó, yátoba mothóror dana hoilé hoó, mokka gula, iín zodi cúororé hába noforé fán, ítarar decór mazé lokfukor ze eggúa kéti goríbou hoiyé, íba zodi gorí faredde óile ferecani sólv ói zaibói. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibáye bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.